agency who are working for the education in the Rohingya refugee camp to pay your kind attention to ensure and support and preserve our Rohingya language, if you want truly our durable solution. Añára háli fes gorí zibá añára ehón foraforí gorír, ibá loiyóre añára fottí tobkar mazé zene nizor koumoré fonná cíkai fari, biology, history, geography, science, mani math, fottí tobkat zaiyóre añára zodi zene nizor Hanif script loiyóre, nizor Rohingya language loiyóre zene cíkai fari, añára beggúne cesta gorí. Ehón añárar muúntu areggúa añárar Rohingya activist bái Mastor Muhammad Yunus Armani, añí mastor sábore añárar kessú ei elóm no foillé manúic hondilla niros zagói de, hondilla tobkat, niros tobkat fori zagói de, yián kessú añáráre hoibo buli ar olfo somot, kúbi olfo time. Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Ónora ken asón? Tó aijja Rohingya National Education Board, zeéttu niki añí e lekágan dekí, nizottún beci kúci lage. Lekágan sóro óit fare, kintu lekágar manigan zodi añára buzíte sai, táile koumor lai bout ekkán boro ekkán hotá. Tó aijja ei báca loiyóre promote goitto añára kessú hotá hoiyí, kintu añí confuse ekká, añár báca dui din dóri loi zaibo. Kiyólla buli hoilé, añí foida óiyi de Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé, añár ma baf Bangladecor mazé accíl de 1992 salot. Toi añára óiyi de ere. Añárar koumor bútore ehón ziyán niki añí zinis dekí, añára hono hotá hoité sailé, zemon añí bout zagat interview di, BBC, CNN, Al Jazeera, Bangladecor zedún media asé, toi maze maze añár báca Bangla ói zagói, English ói zagói, toi kissú kissú comment ókkol goré añárar fuain, "Bái, tuñí to Rohingya no, tuñí Bangali falla." Tóile yián asóle yián añár duc no, yián duc accíl honnán, yián óilde añár báiggo. Añár zonmo zodi Arkanor bútore zodi óito buli, tóile añí zodi protom zodi báca zodi añár Rohingya báca ibá zodi fúntam buli, tóile añí cúndor gorí Rohingya báca ibá beggín hoi faittám. Añár moton zará Saudi Arabot zará foida óiye, taráttun báca becir bák Arobi aiyé, zará Turkit foida óiye, tarár báca kissú Turki ói zagói, zará London, USA r mazé foida óiye, tarár báca kissú English ói zagói. Tóile yián ki ze foida óiye, ze hotá hoór, yián ki tar duc né? Duc óile añárar kiyór? Báiggor. To lose your language is to lose your identity. To lose your identity is to lose your motherland. Yiánor motolob óilde, tuñí zodi tuáñr báca azai felo de óile, tuñí tuáñr forisoy azai feliba de. Ar zodi tuñí zodi tuáñr forisoy zodi azai felo de óile, tuñí tuáñr motherland, nizor matribhumi, ziyán niki nizor foida óiyo, dec óiyo, yiáno tuñí azai feliba. Yián hotágan sóro óile boro. Añára sob somoi ehón ziyán sinta gorí, we want repatriation, we want to go back to our motherland, Arkan. Añára cúdu aijja 30-40 bosór lorái gorí gorí aiyí de nizor decót zaiyum. Kintu onora ki zanon, añáttu dec saibar age, ekkán decór malik óibar age, añáttu ekkán decór girihósto kuwalaibar attention yián zettú niki matá aibo, añáttu protom aá foribó de añár báca ki. The first priority is to preserve your language. Tuáñr language ki? Rohingya language, añár Rohingya zoban. Añí ekkán example di, añára ze ekkán decót mazé así, Bangladec yián 1947-48 salor mazé Bangladec yián Pakistan accíl, Bangladec yiánoré Purbo Pakistan hoitó, pub saidor Pakistan hoitó. E somot mazé Pakistane sail de Bangladecor manúicor ba Pakistanor manúice hotá hoibo de Urdu báca. Kintu Bangladecor manúice hoó de ki añárar báca to Bangla báca. Eén hoi bácalla buli tará andolon goijjé, bácalla buli tará cóhid óiye, bácalla buli tará juddó goijjé. Tó goijjé de ere bútore Bangladecor kessú student inolla buli awaz dil, Jobbor, Borkot, Salam, Rofik, endikka endikka manúic ókkol bácalla andolon goitté goitté tará zibon di Bangladecor báca ibáre international language banaiye, UNESCO 1952 salor mazé Bangladecor mazé ibá independent tará gúcona goijjé. Aijja zará bácalla lorái goijjé, zará bácalla ham goijjé, zará nizor uggwá báca asé de yían duniyare deháiye, aijja tarár nam history mazé leká asé. Toi añí sobse beci kúci óiyi Rohingya National Education Board ei difficult situation, añára Bangladecor zobinor mazé lak lak manúic hostot faidde e somot nizor báca loiyóre kessú manúic ze aijja kucíc gorér nizor koumor bútore báca wá kibábe añára tike rakíyum, Kibábe añára báca thíke rakíyum, báca thíke rakíle añárar ekkán forisoi thíki tákibo duniyar hañsé. Ar añárar zodi forisoi tákile añárattú ekkán dec asé de, añára ekkán decor girihósto de, yían añára duniyare deháit faijjum de, ze manúiccúne kucíc gorér. I would like to give thanks to them from my heart. Aijja añár uggwá huzur hotá hoiyé, zibar hoito director Saleh sahab huzur, kúb cúndor lage, mashallah. I request goijjum, I would like to request to the Bangladesh government and RRC office, UNHCR, IOMs and others, international agency who are working for the education in the Rohingya refugee camp to pay your kind attention to ensure and support and preserve our Rohingya language. If you want truly our durable solution. Añárar zedún aró fuain asé, añárar Rohingya both activist, añárar photographer, zará koumolla ham gorér, añí itarare request goijjum, añárar báiyainde ze ekkán koumor ei language ibare thíka rakíbolla, koumor hañsé foóñsa dibolla giya gorér, añárattún beggín together óiyere, zará refugee camp or mazé elóm dibo buli hoiyé kuti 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 tiya ere nosto gorí féler, hono hajot no aiyér. Ehón añárattún slogan diya foribo, demand raká foribo, request gora foribo de UNHCR, governments, UNICEF, IOM, BRAC, Mufti, zedún education part loi Rohingya ham goré, añára tarár hañsé zaiyóre hoiyum de, please, añárar ze Rohingya National Education Board ba añárar onno zará añárar báca loi ham gorér, añárar báca za za support diya fore, onorattú diya foribo. Zodi tará no de dóile ki, yián ki responsibility añárar no ne? Añárattú to nizor koum, nizor koum añárattú cíka foribo, tóile añárattú age daitto yián lowa foribo. Hone ki dibo, no dibo, UNHCR e ki hoibo, government e ki hoibo, it doesn't matter for us. Añárar first priority ówa foribo de, añára hoddúr support dit faijjum ere. Tetella buli Nelson Mandelar nam añára fúinni, Nelson Mandela ye hoódde, zodi tuñí zodi hono uggwá koumor maincóre íte buzé de, endilla zodi tuñí hotá hoi faro de óile, tóile hotá iín ítar brain ot zaibo de. Hoçé zaibo de? Ítar brain ot zaibo de. Zodi tuñí zodi ítar koumor báca loiyóre ítar loi hotá hoi faro de óile, tóile ítar ibar heart or bútore golibo, monor bútore dhukíbo. Tóile báca, báca hoóde iba, ze koumor bútore báca nai, ze koumor bútore nizor culture nai, it's like, ítara hoitó saá de ze iba cíyar sóra gas. Duniyar mazé cíyar sóra gasór hono dam asé né? Ze gasór cíyar nai, gas iba hodin tikibo iba, honikka guarantee no fare, gas iba hailla mori zai fare. Ó Rohingya zati, aijja onora zara añárar video iín dekkón, program iín dekkón, onora zodi cúdu mone gorón de óile añí Arkanot zaiyum, one Arkanot kile zaibo na sual? One Malaysiat asón, Saudi Arabot asón, Indonesiat asón, Thailandot asón, America, Canada, Australia, Turkey, Bangladesh, zeçé asón. Añí nize kúbi mani hosto fai ze ettú niki añí añár báca uwá hono cúndor gorí hoit no fari. Tóile oneyó oneyó hoit no fariban zara bidecot asón. Tóile añára zodi añárar decot zodi zaito sai tóile añáttun añár first hátiyar hísabe lowa foribo de añár báca. Zodi añár báca zodi añí zodi no táke tóile, añáttu zodi añár bácar zodi forisoi zodi duniyare di no fari tóile, añí zodi añár bácar damman zodi duniyare buzái no fari tóile, ó Rohingya zati, añára ki añárar Arkanor damman buzái faijjum né? Sual onorar hañsé tákibo. Ar one zodi sóiyi zodi nizor koumolla ham goitto son, one zodi sóiyi zodi nizor wotonor mazé firi zaito son, onottún duniyar ze hono zagat tákon, one nizor bácare age dam don, nizor báca cíkon, zara inolla ham gorer, inore modot goron, zara foitto sar, tarare modot goron, yián óibo de onolla sodkaye jariya, suwab óibo de. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, zodi hono manúic elóm oinno zonore forar, ite zedún foribi ine suwab, tui ze no forar, uggwá fua fori manúic óibo, manúic óiyore ze duniyar lage ham goribo, akérotolla ham goribo, ei duniyar mazé itar suwab in sodkaye jariya hísabe tuáñlla, tuáñr ma bafolla tákibo. Añárar cíkka, añárar elóm dui dóronor ówa foribo, duniyalla ówa foribo, akérotolla ówa foribo. Two type of educations. Our education should to be for the world, for the akhera. Añára to cúdu duniyai loi tension goitte goitte añára akérotor ikká fora no zaiyum. Añára akérotor ikká sinta goijjum. Onottú zedin akérotor ikká sinta aibo, tarfor one buziban, onor wotonor báca uwá damman hoibo. Etolla bóli añí abar hoi, to lose your language is to lose your identity, To lose your identity is to lose your motherland. Zodi tuñí zodi tuáñr báca hárai felo de óile, tuñí tuáñr Rohingya hoódde yián forisoy yián aza feliba, ar zedin tuáñr forisoy aza felibo, tuñí edin Arkanor nam dóriba, cúzuk duniyar mazé tuáñre honikka no dibo. Etolla bái añárattú ki zoruri? Añárattú folla gorá foribo, añárattú nizor báca cíka foribo. Aijja onora ze gura fuain asó, onora dhoóñr óiban, onora aró zará hásá fuain asé, bondú bandób asé, dustó asé, beggúnore hoiba né, Rohingya báca cíka foribo de yián? Añára nizor Rohingya báca cíkile añára ki faiyum de, añára decót zai faijjum de. Zodi añárattú zodi añárar báca ibá no tákile, añárare uggúa koum no hoibo. Aijja Bangladecót mazé Chakma, Marma, Tripura, Murung, Kiristan, ei fottékgua zati koum, ítara ehón e decór maincór lói lorái goríyore ítarar báca thíka rakíbolla buli ítara lorái ókkol gorér. Kintu añárare to ehón honikka to zulum no goré, tui tor báca no cíkis, endikka to honikka no hoó. Ar zodi endikka zodi hoó, tóile human right violation óibo. Tóile etolla añára zehetu cúzuk fai, añára beggúne ki cíkiyum? Cíkiyum. Toi Rohingya National Education Board or báiyain zará asé, representative, zará initiative yián loiye kemfot mazé ei nizor koumor báca ibá cíkibolla ba oinno oinno zará decót asé tará cíkibolla. Toi añí añár fokkottún zeddúr modot gorá foré, incállah añí goijjum. Toi añárar foricito ziín NGO ókkol asé, taráre buzáiyum, onorar ziín niki zodi hono support requirement lage tóile incállah añára ensure goijjum. Toi beggúnore cúkuriya. Añí abar sorry, añáttu hoit fari, aijja e zoban loi hotá hoite zaiyóre añáttu oinno oinno zoban aigiyé, main no goriban. Toi beggúnore abar cúkuriya. Assalamu alaikum.